noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. E Waikoula kei Tavua kei Waisolevu ni Waqa mai Tavua Levu, ni bula vinaka. Ni yadra da veikidavaki ena Siga Vakarauwai edaidai, noda gauna mai Viti e Santa Rosa. Ni bula vinaka, meda veikidavaki ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai. Ni sivi toka qo na 4 ena 3 veimama na miniti. Ena WhatsApp Pasifika, ni bula vinaka. Ni bula vinaka mai Niusiladi. Kia ora mai Aotearoa. Dou bula vinaka mai Taranaki. Dou bula vinaka mai Waikato. Vinaka vakalevu mai Gisborne. Vinaka vakalevu tale ga na vakarorogo tiko mai ena biau livaliva qo mai Okaladi. Vinaka vakalevu Stino, bula vinaka. Ni bula vinaka na wekada mai Niusiladi kei kemuni na wekada mai Australia, veimata cakacaka ena veivanua ni tiko kina, so sa ogaoga sara tiko ena siga edaidai, Vakarauwai tale tiko ga mai Australia. Bula vinaka Francis mai Canberra. Bula vinaka na vakarorogo tiko mai Laveti Baleisuva mai Wagga Wagga. Ena Top End mai Darwin, bula vinaka, ni bula vinaka Kaitani, mataqali, ni bula vinaka. Ratou na vakarorogo tiko mai Melbourne, da vakayadra tale tiko ga yani vei Ofa. Vinaka vakalevu kemuni, vinaka vakalevu. Lako sara tiko yani qori mai Makbul, mai Nadera. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai mai Queensland, Sunshine Coast. Bula vinaka, Mrs Lizzie Domrow. Kei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai Okaladi, mai Niusiladi, lako tale mai qo na nomuni vakabula mo ni sa qai kidavaki. Vinaka vakalevu Eroni Ratavola. Totoka tu na draki ena koro turaga e Suva. Vinaka vakalevu ena PWD Walu Bay. Kemudou cakacaka nikua, e? Ia, vinaka levu na nomudou silini, e? Levu na sede, vinaka vakalevu Eroni Ratavola. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, da veikidavaki tale ga ena vukumuni. Kainaki totoka tu na draki ena koro turaga e Suva. Vinaka vakalevu Tevita Tabakau, e totoka tale tu ga na draki mai Nausori. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. O Eroni Ratavola, e tiko mai Walu Bay mai Suva vei iratou na PWD. E vaka tale ga kina o Tevita Tabakau, draki vinaka tiko yani ena Tebara. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Nausori ena siga levu edaidai. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai Palau. Vinaka vakalevu na yatu Micronesia. Vinaka vakalevu Epeli Botena Kadavu. Vinaka vakalevu Tauvu Eka. Bula vinaka. Ni bula vinaka na wekada ni sema tiko mai qo. Eneri Tawalo, cola vina Maseki. Mataka lailai ni siga Vakarauwai ena dela ni veinuku ena toba levu o Peresia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu mai Kuwait. Keimami sa loloma tu yani na wekamuni mai Viti vaka kina qo e Mereke. Keimami loloma tu yani na vakanuinui vinaka ena siga Vakarauwai edaidai. E se qai siga Vakarauwai tu qori lai na 2 na kaloko, e. Vinaka vakalevu na toba o Peresia. Kemuni na wekada ni sema tiko mai ena biau livaliva qo ena Midlands mai Bolatagane, bogi levu tiko ena gauna qo, ia daumaka tu na draki. Da veikidavaki tiko vei ira era cakacaka tiko. E yadra vinaka noqu weka. Vakayadra tiko yani qori ena dela ni wavu e Lautoka, sa Jina. Samu Senivau, vinaka vakalevu, cola vina. Bill Komai na Duruyasi. Bill Komai na Duruyasi, totoka tu na draki ni cakacaka qo e Manukau Super Clinic, e Manukau, Okaladi. Vinaka vakalevu Laila Cakaunivalu. Bula vinaka, ni bula vinaka kemuni. Loloma tu yani ena yatu Tokelau, vinaka vakalevu. Loloma tale tu ga yani qo e San Francisco i Mereke. Totoka tu na draki, cagicagi vinaka. Daumaka tu na draki, vinaka vakalevu, draki ni sota, draki ni cakacaka kei na veitosoyaki ena siga Vakarauwai edaidai, gauna mai Viti, Australia kei New Zealand, ia ena veivanua tale eso e yakavi tiko ni Vakaraubuka, eda sa veikidavaki tiko kina qo. Ni sa sivi na 11 na gauna mai Viti ena 7 na miniti, ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Ni bula vinaka Tagilala, ni bula vinaka. Ni bula vinaka na vakarogo tiko ena loma ni toba, kemudou na dau veiqaravi ena vale ni bula mai Lomaloma. Vakayadra tiko yani, da veivakabulataki, da veikidavaki tiko ena noda gauna, ena noda vatavata ena siga levu edaidai. Ni bula vinaka na wekada, sa vakayadra oti tiko mai, o Laila Cakaunivalu mai na yatu Tokalau, sa loloma vakalevu tu yani vei kemuni. Kalougata na draki ni donumaka tiko edaidai, toso vinaka kina na cakacaka, dou bula vinaka ena vale ni bula. Eneri Tawalo, vakabula sara tiko mai na toba o Peresia ena siga levu edaidai, kaya tiko o koya e 2 na kaloko, 2 AM eke Kuwait. Ena mataka nikua oya, ni sa 11 na kaloko e Viti, 2 na kaloko ena mataka lailai tale ga ni siga Vakarauwai, ni siga ga e Vakarauwai da tiko kina qo mai Kuwait. A kena ibalebale da na veisivi tiko ena 9 na aua. Bula vinaka Eneri, kalougata na veiqaravi, sa loloma tu yani. Mesulame Bose Naivalu, Yadra Maleka mataqali, bula vinaka. Tui Sawau Peceli, cola vina, sema sara tu yani qo ena magumagu e se rua, Masekila, cola vina. O Emele Naimawi, ni yadra katakata tu qo na draki e Lautoka, e. Sa dina ni kalougata. Wame Draunimasi, Varagas, cola, cola vina, cola vina. Ni sema rawa tiko mai na siga levu edaidai. Qo na noda vatavata ena Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sulu tavoiya cagi na yawa, diva na iyaloyalo yavala, wadrovu me vaka na ivana ni waqa, na matamu na vula se qai cadra. Sulu tavoiya cagi na yawa, diva na iyaloyalo yavala, wadrovu me vaka na ivana ni waqa, na matamu na vula se qai cadra. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, sema tiko mai na isulu tavoi ena noda vatavata ena siga levu nikua. Taniela Ratu, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani qo ena West Midlands, mai Bolatagane. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Taniela Ratu, vinaka vakalevu. Bogi levu sara tiko mai keri se vakaivei. Vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni o ni veiwekani sema tiko mai ena siga levu edaidai na noda gauna mai Viti. A veiveiyakavi yakavi tale tiko ga qo ena gauna e San Francisco. Da vakavinavinaka vakalevu. Taisamu. Ai, Taisamu, cola vina. Totoka tu na draki ena Bou Pine Station, e rogo vina mai na lemu veiqaravi. Vinaka vakalevu dua na sema no mai na siga levu nikua. Sera Bale, no bula vinaka saka, sema toka yani qo e Nanaimo, Vancouver Island, British Columbia. Vinaka vakalevu qo mai Canada, vinaka vakalevu na sema. Malo, e? Malo. Vinaka vakalevu. Enele Ratu mai Tavuki, vinaka vakalevu mataqali na veiqaravi. Edai na noqu siga ni sucu. Kila na nomuni siga ni sucu mataqali, sa kila sara ga o vuravura na gauna ga au cavuta yani kina. Enele Ratu mai Tavuki, na nomuni siga ni sucu nikua ni kalougata. Ia vakaraitaka tiko ga yani na vakavinavinaka ena nomuni veiqaravi. Sa dua na iloloma levu na noqu siga ni sucu edaidai, ni kalougata tiko vakalevu mataqali. Kalougata, ni kalougata. Toso vinaka na cakacaka na veiqaravi nikua, ni marautaka na veivakalougatataki ni nomuni siga ni sucu. Mark Nawairua, e cola vina Masekila, vinaka vakalevu Jina, vinaka vakalevu Jina na vakarogo koto mai o kei qo. Tagilala Waqavonovono, malo bula, e. E vakacagauna oqo na kena vakarautaki tiko, ai vakacokonaki ni mataka. Vinaka vakalevu. Era salamuria tiko mai na rorogo ni veiqaravi. Vinaka vakalevu, ni vakamarautaki ke o ni sa bau matadredredre toka mada ga vakalailai. Sa talavo ena noda vatavata ena siga levu nikua ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Au vunautaka tiko ga o koya na tagane qo a lako tu. Vale tu nona iyau. Vale tu nona iyau ena kava vuravura. Levu vei keda qo sa levu tiko ga na noda vale tiko noda iyau. Qai tiko, tukuna tiko, sega na ilavo, e sega na ilavo. Sega mada na ilavo me soli mada ena Siga Tabu. Me na cava? Dau voli yaqona tiko ga. 10 na dola, 20 na dola, 50 na dola. Lako tiko na gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, na bogi kece. Na rawa mai vei na soli? Vosoti au. Ka dina qo, au sa sotava oti mai. A? Rawa ga na ilavo mai na voli yaqona, io na ilavo me soli ki vua na Kalou sa sini rawa tiko. Na tithe, na offering eda tukuna tiko, dua na katini, sini rawa tiko. Vosoti au, qori, nomudou. Totoka vakaoti na Akafa Family Gospel, muria tiko yani na itavi ni na italatala Lal Mohammed ena sigalevu edaidai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Vakawilika tiko yani na vakabula nei Tagilala Waqavonovono. Malo a bula, vakacagau ai, kena vakarautaki tiko ai vakacokonaki ni mataka. Ka ra sala muria tiko yani na rorogo ni Bula Duavata. Sa totoka. Malo na veiqaravi, malo na itukutuku, malo a veiwekani, malo a sema mai. Era sobu tale tu ga yani qo e dua na waqa ni saravanua ena toba o Lomaloma, ena nomuni baravi. Me ra qai bau nanumi tale tu ga mai kina ena sigalevu nikua. Io, vinaka vakalevu Tagilala, Ruti Rasue. Era na yadra, era na yadra mai na ivuvuni na yasana vakauraga ko Ra, Auria Sawara. Vinaka vakalevu. Ni sa vo toka qo e 22 na miniti me 12 na kaloko na gauna mai Viti, e ke, na gauna tale ga ni sa vo e 22 na miniti me 5 na kaloko. Isa lai baraca me bau vosoti. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. Maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na noda tauvatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E caucau me au, me au ni bai ni wai levu o Ba. E liwavi au na cagi qai momosi na kequ meu ramuliliaki meu cegu. E vitu veimama, Simirova kei ratou na nona ilawalawa ena noda vatavata. E sema tiko mai na itukutuku mai na Yatukuka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Torika Tinai. Liu tiko mai o Tinai Lewa mai Serene, mai Australia. Vinaka vakalevu Radio Bula Duavata na nomuni kauti keda vata mai. E vakabula tiko yani qo mai Serene, Tinai Lewa, bula vinaka, bula vinaka. Torika Tinai, ni bula vinaka, yakavi tiko ni siga Vakaraubuka qo ena Yatukuka, keimami vakavakarau tiko qo ena neimami marautaka ena siga Vakarauwai, yani mataka. Na siga e vakananumi kina na tugalala nei Viti, na Fiji Day, ena Yatukuka, na siga Vakarauwai ni mataka ena nomuni gauna mai keri. Vakanuinui vinaka ni o ni na marautaka. Vinaka vakalevu sara Torika Tinai na itukutuku. Semesa Naitau Colavina Seki. Vinaka vakalevu dina na varono koto mai o qei qo ena gauna nikua. Vinaka vakalevu qo na noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Ni kauti keda vata mai. Au mai taleva a vanua dau rogovaki wasoma. Tikina o Rakiraki ena yasana levu o Ra. Tui Naviti Levu, na icavuti na sauvaki e kea. Koro ko na koro kula, ni bula kece ga. Somo, e mosi vei au na nanuira. Otela, na mokusiga e dabe kea. Otela, na wanana, mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa, ena veimama. Dabe baravi, qai tuva sara vakamatau. Kedrau tadua, ko Vunitivi kei Navalau. Sota, sota ni tamata, waqa era vakavodo suka. Kau salusalu era tubu, Vunitivi tu kei na koro kula. Domo, e mosi vei au na nanuira. Otela, na mokusiga e dabe kea. Otela, na wanana, mai tai koya. Veisiriaki tu na Ia, Otela na Wananavu ena veimama veisiriaki tu na waqa ena loma ni toba mai Viti Levu Bay, kauta sara tiko yani ki na toba levu ni vakavodo suka. Da vakavinavinaka vakalevu Levi Kailo, ara na yadra kai kerekere, kerekere tiko mai o koya, me ratou bau nanumi tale ga na staff o ira na veiqaravi ena Fiji Water ena vale ni volavola e Lautoka. Levi Kailo, waraka sa lako yani, o Bill, vinaka vakalevu. Ko mai na duru yasi. Draki vinaka tiko na kena qaravi na Fiji Day. O ira sa qarava sara tiko ga mai Okaladi edaidai. Da rogoca tiko qo mai na Yatu Kuka ni mataka Siga Vakarauwai. Ia ni sa Siga Vakarauwai tiko qo mai Okaladi, mai Aotearoa, era sa marautaka tiko na tugalala ena rara ni qito e Mangere mai Okaladi. Bila vinaka Bill, vakanuinui vinaka tiko yani. Violet Vakatale, ni bula vinaka. Eratou bau nanumi tale tiko ga kina na Nei mai Sacramento. O Torika na Rokete, o Marica Pita, Wile, na vakasigalevu Lumi Cevata kei na kai koso sa vakarau tu qo. Isa kemuni, ni sa vakayagataka mada ga, au sa vakavinavinaka ga ni ke. Vinaka vakalevu kei na gusu qori na kete qo. Eda na mamau kece ga kina. Vinaka vakalevu na veinanumi. Vinaka vakalevu na veinanumi. Waraka na itukutuku ena noda vanua ena 12. Ena liu yani na itukutuku ni tabacakacaka ni ovisa. Ia eda siko mada ki na toba o Buasali vei iratou na Sakisaki ni Tobu Karakarawa. E vica na veikorokoro keitou curu kina ni drotaki e dua na gone yalewa, matai tiko mai ni vesu o turaga ni koro. Dua na koro keitou lakova yawa sara, keitou lai vodo bilibili, lai vodo ose. Keitou sa yaco yani na koro ya, turaga ni kila na gone yalewa oqo. Kaya o koya, io, sa rua oqo na macawa neitou soqovi koya tiko na vamamaca. Okei, vaqara mai dua nomu ose, matai sara ga ni vesu turaga. Na itavi na ituraga ni koro, o koya na matanitu, me kila e vica na matavou e sobu mai va na waqa. Dou kua ni qoroya na make na irairai ni gone yalewa. Mo dou kila e yabaki vica. Kevaka e mai vakaduavatataka o liuliu ni yavusa, na italatala, o qase ni vuli me ra gole na kena lai caka na kena lai bulubulutaki se laki tataunaki vei dua na marama ni Lau sa tiko rawa i ke, qai vasoburi mai dua na gone yalewa ni Lau, sa lai wili o koya, rau sema. Tou qai lai bulubulataki koya i kea, tiko na lawa e vauca na procure, dou vakaiotaka vata kece. Ia o koya e tiko na yabaki 14 kei na 16 i valeniveivesu. O vei tautaunaki kedatou kina na vanua. Ke kau mai ke dua na tamata vou, dou taroga mada e kau tu mai vei, matai mada ga sa butakoci tu mai. Dou kaya tu vei ira na luveda na veikoronivuli. Luve vabibi vei ira na cauravou na tubu tiko qo ni bukete dole. Na yalewa na iyau ni vanua. Every girl is a heartbeat of her dad. Ke o butakoca mai, nanuma tiko iko na sega ni dua na blessing ni nona vanua ena muri iko. Baleta o sa butakoci mai, dina o qai lai bulubulu. Ia sa tau oti mada ga mai na kemu vosa. O kedatou ga tou basuraki kedatou tiko vakataki kedatou. Toso dua na gone, me salamuri koya tiko na vosa ni veivakalougatataki. Ke sa vasobura tu mai ke dua na gone yalewa se rua se tolu, tarogi koya ratou kau mai vei. Na gone ni sucu dua na gone, e sucu na loma ni vuvale. Tiko nona mataqali, tiko nona koro, tiko nona yavusa, tiko nona yasana. E sega ni rawa ni da kaya, a kau tu ga mai tolo ni sala warai. Na itukutuku ena noda vanua sa 12 na kaloko mai Viti. Na vakabesebese era vakayacora tiko na soqosoqo ni tamata cakacaka na University ni Ceva ni Pasifika. Sa dei toka ga ena mua ni macawa oqo na nodra gagadre me sa vagalalataki na Vice Chancellor ka iliuliu ni koronivuli o Professor Pal Ahluwalia. Na itukutuku oqo e vakadeitaka tale mai na vunivola ni soqosoqo Ruben Colata. Era kaya na lewe ni soqosoqo ni sa donu tiko na nodra gagadre, era sa waraka tiko mai, ia sa sega ni manata ni sa sega ni yavalati rawa tiko na nodra gagadre kei na nodra kudru era sa mani nanuma kina na vakabesebese ka sa tekivu oqo ena noa ena gauna mai Viti. E vakadeitaka tale tiko ga mai na nodra kauwai ni sega soti ni vinaka na veiqaravi kei na liutaki ni koronivuli kei na kena gacagaca ni veiqaravi. Era kaya na lewe ni soqosoqo ni tamata cakacaka, e sega ni mani dua sara na veivaqaqai tale ga me caka, me caka vakavinaka. Baleta era veivaqaqai sara tiko ga o ira e dodonu me ra vaqaqai. Ena vuku ni tikina oqo era sa nanuma kina me ra vakabesebese. Sa viavia oti mai na nodra veivakabauti ena nodra waraka tiko na nodra kudru, ka ra se waraka tiko mai ena vula o Noveba ni yabaki sa oti, 2023. Era kaya o na isoqosoqo vata kei na matabose e dodonu me kauwaitaka na nodra kudru kei na nodra gagadre, e sega ni mani vakayacora vakakina. Baleta ni ra lewena tale tiko ga eso e dodonu me ra vaqaqai. Sa mani vakaraitaka kina na isoqosoqo ni tamata cakacaka na kena vakaberai tiko na veivaqaqai kei na veivosaki me baleta na vakavinakataki ni gacagaca ni veiqaravi ni koronivuli. Sa viavia lai yabaki dua tale oqo, sa voleka oqo na Noveba ni 2024. Era sa vinakata me sa yavavala, me yavalati na nodra kudru me rawa ni ia na veivaqaqai ka vakalesui tale na veiqaravi ena koronivuli ena kena ivakatagedegede e dokai ka kilai kina na koronivuli oqo ni dua vei ira na koronivuli liuliu ena ceva ni Pasifika. Dua na ivakaro e tukuna o Manoa Kamikamica, na ivukevuke ni Prime Minister, lewe ni bose lawa ni Palimedi, vei ira na dau vakaduiduile ena loma ni nodratou isoqosoqo vakapolitiki. Sa kaya tiko, dou sa biubiu sara ga oqo. Ke dou sa sega ni taleitaka na veiqaravi, dou sa via saqata na iliuliu ni matanitu, Sitiveni Rabuka na Prime Minister, ia mo dou sa vagalala. Totolo, kena totolo, kena vinaka. E kaya tiko na itukutuku oqo ni sa vaka era sa qai matata mai na kena vo vei iratou na vica na minisita, kei ira na lewe ni matanitu cokovata ena gauna oqo, ena nodra sa na vinakata me ra tu vata kei Sitiveni Rabuka na iliuliu ni soqosoqo ni People's Alliance, ka veiliutaki tiko ena gauna oqo ena matanitu cokovata. O koya e via toso vata kei ira era dau vaqaqai, o ira era sa na vinakata tiko me ra vakaduiduile, ia toso i kea, totolo. Kevaka era via tiko ena matanitu me ra dei toka ena nodra veivakabauti, ia me ra vakadeitaki ira tale ga vakakina. Kaya o Kamikamica ni na kena totolo ga ni nodra kerea nodra vakacegu mai na isoqosoqo o ira na minisita ka ra lewe tale tiko ga ni matakudru oqo, ia me ra sa biubiu sara ga me ra biuta na isoqosoqo. E kaya na minisita ni sa rogoci tiko na itukutuku ni kudru oqo, A dina e veitalanoataki lo tiko ga ena so na vanua, ia sa matata tiko, sa kilai, sa rogoca yani na Prime Minister o Sitiveni Rabuka, e a vakatarogi ena macawa oqo ni a tiko mai ena bose ni yasana o Tailevu. Ka rogoci mai kina ni o ira era vakaduiduile tiko oqo era sa via vakaduria ga e dua na nodra isoqosoqo vakapolitiki me ra vakavakarau yani ki na veidigidigi ni 2026. Kaya o Rabuka ni sa rogoca tiko. Sa rogoca tale tiko ga ena itukutuku ko e basika tiko ga mai ena veitabana ni tukutuku. Ia sa koya tiko ya na veika eratou tukuna na dauveitokoni vei Rabuka, vakabibi vei Kamikamica. E tukuna vei ira na kena vo, koya sa via biuta na isoqosoqo, biuta vakatotolo, sogota mai na katuba ki na qito. Nikua na veiqedravu. Sa oti toka oqo e 20 vakacaca na yabaki, qai valataki vanua tale ena noda soso na noda timi na Vodafone Fiji Bati ena bogi nikua. E kaya o Kati Verata na dauveivakatavulici ni ratou sa vakavakarau tu oqo na Bati. O koya o Kati Verata a se qito ena yabaki 2001. Ya na iotioti ni gauna a yaco kina i Suva na valataki vanua. Ia, qo sa dau veivakatavulici. Ia sa kaya tiko na kena bibi vei koya na sota nikua vata kei Papua New Guinea, baleta ni timi kaukauwa na timi ni Papua New Guinea. Ia o ratou sa vakavakarau tale ga mai kina. Sa na vakavakarau tale ga, sa na sega ni dua na iulubale. Eratou na sega ni solia vakarawarawa na qito nikua na noda timi ni Bati, eratou na maroroya, kakua ni lave na rara. Eratou sa dei toka ena mua ya, eratou na qaqa ga ena bogi edaidai. Ia e dua tani tale ga na nodratou itukutuku na PNG Kumuls, ni ratou sa vakavakarau tale ga mai kina. E kena irairai ga ni ra sa vakavakarau kece tiko mai na timi era sotasota tiko oqo ena noda iwase ni vuravura, ena HFC Bank Stadium, ka na vakayacori kina na qito. Na tikite e a 60 na dola dua, oya ena lomadonu ni vale ni sarasara. Ena tai ruarua e mawi matau, ena 40 na dola. Vata kei na 15 na dola ena ikabakaba simede ena bati ni rara yani ki wai. Ena veivanua tale eso, ena so tale beka na vanua eda rawa ni laki duri tu kina se dabe meda sarasara kina vakavinaka. Eratou na veiqedravu na PNG Kumuls kei na Vodafone Fiji Bati ena HFC Bank Stadium, ni sivi na 8 ena 10 na miniti ena bogi edaidai. Ia, e kaya na kavetani ni PNG Kumuls, o Martin, ni so na dauqito vinaka ratou toka oqo ena timi ni Bati. Era sa veikilai walewale tiko na cauravou era na sota nikua. E cavuti iratou e le vica. E kaya o Reece Martin na kavetani ni Papua New Guinea ni na timi vinaka na timi qo ni Bati. Eratou tiko kina na kena dau. Eratou vakairogorogo tale tiko ga mai Australia, Maika Sivo vata kei Semi Valemei. E cavuti tale tiko ga kina na Yatu Marela ni timi ni Bulldogs mai Australia, ka qai yaco mai ena loma ni macawa oqo o Viliame Kikau. Eratou kilai vinaka tiko mai Australia ena ivakatagedegede vinaka ni nodratou qito kei na maqosa ni nodratou vakatulewa e rara. Io, e kaya ni sa na rawa ni dua na matata ena bogi nikua ena gauna rau sota kina, eratou sa veikilai tiko. Ia ena yaco yani ena loma ni rara, Niu ga kei Madrai ena Pacific Rugby League Bowl Championship ena bogi nikua ena HFC Bank Stadium. Ki na veiyasai vuravura, ni toso tiko na vakavakarau, sa toso tale tiko ga na veidigidigi mai Mereke ki na itutu vakaperesitedi. Eratou sa yalataka na Democrats ka ratou veiliutaki tiko ena gauna oqo. me sa bokoci na nodra dinau. E so ka ra sa vuli tiko oqo ena university e viavia tautauvata ga kei na kena bokoci na nodra dinau e Viti na gone vuli ena university. Sa na caka tale ga mai Amerika. Oqo me baleti ira vakabibi tiko o ira na gone vuli ka ra basika tiko mai na nodra veimatavuvale, e so era sega soti beka ni tu vinaka sara vata kei ira era dinau ena nodra vuli, ka ra luvedra na qasenivuli, na nasi, kei ira na cakacaka vakamatanitu. Me rawa ni soli vei ira e 10 na yabaki ni sausaumi lesu. Ia, na sala ni veivuke oqo, e vaka e yaco mai vakasauri baleta ga ni sa caka tiko na veidigidigi. Ia, ra sa yavala tale tiko ga na kena dau ena veika vakalawa me dikevi sobu mada na veika e baleta na dinau era tiko oqo. Sa toso tiko na veidigidigi mai Merika, mai North Carolina, ka ra sa wanonova tale tiko ga na vakailesilesi na me savasava na qito ka vakayacori vakavinaka na veidigidigi, vakabibi ena veivanua ka qai ravuravu wale ga kina oqo e rua na cagilaba veitaravi ena vula oqo. Hurricane Helene vata kei na Hurricane Milton, vakabibi ena veivanua eso volekati Florida. Ia sa i koya tale ga oqori na veika era nanuma tiko eso ni na rawa ni veivuke, kevaka e yaco vakatotolo tiko na vakacoko se kabuacara sara tu ga eso na vanua oqo ena vakacacani cagi ka se bera ni yaco tiko kina vakavinaka na vakacoko. Ia e nanumi ni rawa ni ra na vakaleleci mai vakatotolo o ira na dau veidigitaki mata ki na vanua me yaco kina na veidigidigi, me rawa ni ra vakayagataka kina na nodra dodonu. Ki na draki. Ena taubi tiko na uca edaidai mai Viti, vakabibi ena ceva ni veiyanuyanu lelevu mai Viti Levu, na baravi kei Nadroga, Navua, Suva kei Nausori, mai Kadavu, o Vatulele, o Beqa vata kei Yanuca, mai Moala kei na ceva ni yatu Lau me yaco sara yani ki Ono-i-Lau. Na ivakaro ni cagi kaukauwa e koto oqo, e nanumi ni na laki yacova sara tiko yani na 45 na nota. Na kaukauwa ni cagi ena liwa tiko ena noda veibaravi, ena ceva kei Viti Levu kei na veiyanuyanu yani ki na ceva ni noda vanua. Ka nanumi tiko kina ni na rawa ni yavalata eso na vanua, vakabibi ena baravi kei Viti Levu ki na ceva me tekivu mai Natadola me yaco mai ki Vatukarasa, kei na baravi kei Nadroga ki na ceva. O Kadavu kei na veiyanuyanu lalai volekata, o Moala kei na ceva ni yatu Lau. Tuvaki ni draki, na ua ni draki suasua e se koto ga oqo, e robota vinaka toka oqo na noda vanua, ka na tau tiko kina na uca. E dina ga ni sa toso tiko yani vakamalua na uto ni draki suasua oqo, vaka ki na tokalau kei na icabecabe ni siga. Ka nuitaki ni na vaka tiko kina ena yakavi edaidai ki na siga ni mataka, e liwa tiko ga na ceva, liwa tiko na ceva ena noda vanua ena gauna oqo. Salavata kaya tiko mai na ua gunu kei na tubu cake ni yalayala ni ua levu mai baravi, me donuya na tacoka sobu mai ni dobui mai na veiuciwai. Ena gauna rau sota kina, ena tubu cake na yalayala ni ua levu ena veibaravi sa cavuti tiko yani oqo. E nuitaki ni na rawa ni da kauwaitaka na voravora ni wasawasa, voravora sara na wasawasa, na seuaua, ka na dei koto na kena ituvaki oqo, e liwa kaya tiko mai na tokalau cevaceva, me yacova na vua i ra, veivukiyaki na matanicagi, e veicagiyaki toka na noda vanua, ka na voravora na wasawasa, seuaua ena veigauna tale eso, me salavata kaya tiko mai na taubi ni uca ena so na gauna. Ena rawa ni luvu na veitolo ni gaunisala, luvu tale ga na bucabuca eso, me tekivu mai Navua kei Vatulele, Beqa, Kadavu, vata kei na veiyanuyanu volekata o Moala, na ceva ni yatu Lau me yaco sara ki Ono-i-Lau. Ena dei koto na ituvaki ni draki edaidai me yacova na siga ni mataka. Kemuni na turaga kei na marama, oqori na draki edaidai kei na siga ni mataka, na itukutuku mai na veiyasai vuravura, na qito kei na itukutuku ena noda vanua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Voroki au na nomu italanoa, na Voqa kei Gau e Loma. Sivi na 12 ena 22 na miniti mai Viti, sivi toka oqo na 5 ena 22 na miniti e Santa Rosa, ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai. Ni nanuma na veisureti ni vakasigalevu nikua mai vei Violet Vakatale. Marama oqo e rairai veiqaravi tiko ena Radisson Blu mai Denarau. E kaya tiko mai o koya ni rau loloma yani vei rau na nei. Mai Sacramento, o Torika na Rokete kei Marica Pita, ia na ivakasigalevu oqo, na Lumi Cevata kei na kai koso sa vakarau tu. Kemuni, da sa vakayagataka sara ga me da veicakayaka yani ni se donu toka na matanisiga. Vinaka vakalevu na veisureti. Waisea Busanti. Bula re tau, bula. Kalougata na mua ni macawa oqo vei kemuni, kei kemuni kece tale ga na sema tiko mai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata ena sigalevu edaidai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou tama ena ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Keda na ivakatawa, qo sa yaco tale mai vei keda. Lesu tale mai na vosa ni Kalou qai tukuna vaqo o Jisu. Kemudou na ivakatawa ga. Laiva mada na 99, lai vaqara mai na dua se yali tiko. E levu tu na dua e tiko qo. Au baleti keda via kaulotu tiko i Peritania kei na vanua tani tale eso. E vinaka qori. O koya mada ga meda lako ga ina neitou neiba qori, na wekada e sega ni rawa tiko. Na maleka na dredre. E sega ni rawa lako tiko. Sega ni rawa tiko ga. E na lost image in our church today. We are not going out, my friends. Then we crying, sa lailai mai neitou cava qo, wiliwili. Our census has gone down, the Methodist Church. A mai vica, 200,000. Na gauna au kila tiko ya 200,000. A qai lutu tiko mai, lutu tiko mai. Sa qai vica qo? 192,000. Wu, tamani. A lako i vei? Kaya vaka ga dua na sere ni vola levu qo, e? Na ivakatawa era moce nu, moce no. E? Sega ni moce nu, a moce no. Qai vakacava? Na sipi era sese tu. Au vunau Wesley dua na rua na vula sa oti. Au qai vunau tiko, qai. Na cava na sere levu qo, na ivakatawa era moce no, na sipi era sese no, qai tu cake e dua e sega talatala. O ira sipi era moce no, na ivakatawa e sese tu. Sa ka dina beka ya, e? A sese ga na ivakatawa, sa moce o ira na sipi. Da veisautaka mada na ka ni sere qo. Emeni? Meu tukuni Jisu tale mada na Akafa Family Gospel, e muria tiko yani na itukutuku nei na italatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai. Vacava, vacava, vacava? Sega, era sipi tu, era moce no, sa qai vakaivei, sega me sa veisau na qaqa ni sere. O ira na sipi era moce, na ivakatawa e sese tu. A bula vinaka Buks Rabukawaqa. Bula vinaka. O tamai Nada Bolavutia, vinaka vakalevu kai. Qai nanumi tiko yani na vuvale nei tamai Nada e Lokia e Rewa. Nuitaki ni rogo vinaka tiko yani na noda vatavata ena bucabuca ena tebara. Books Rabukawaqa, vinaka vakalevu. O tamai Veto, o Leqevatu, bula re, bula re. O yau ga qo i Yaroi Savusavu, tamai Veto. O tinai Veto kei Veto Junior, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka na mua ni macawa oqo. Tamai Veto, Leqevatu, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Nuitaki ni labuyabuya tiko yani ena loma ni toba mai Savusavu. Na voqa ni noda veivakamarautaki ena siga levu edaidai. Daumaka tiko na draki, de na qai tau beka na uca ena yakavi, ia da marautaka mada ga na draki, da marautaka noda sota kei na noda vatavata ena Radio Bula Duavata San Francisco, ni kauti keda vata mai. Waidau na koro domoni tiko kina noda senirosi, Ramulili ena veibogi, au diva meu rika voli lala. Seitara, seitara lala lala, seitara, seitara lala lala, ruku na meli ena rovu, au dabe sobu meu gunu lala. Kacivi meu veimau, na yaloqu sa marau, mani ka ni lasa vei au, kena ca niu tawa bau lala. Seitara, seitara lala lala, seitara, seitara lala lala, ruku na meli ena rovu, au dabe sobu meu gunu lala. Qoliqoli ena mati levu, lai tini ina ua levu, lai saqa ina kuro levu, lai sova ina disi levu lala. Seitara, seitara lala lala, seitara, seitara lala lala, ruku na meli ena rovu, au dabe sobu meu gunu lala. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua. tamato, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na kabu kei na liwaliwa ena loma ni vanua mai Naitasiri, vanua vakaturaga o Waimaro. Totoka tu na kena draki na siga levu nikua. Era tiko beka qo eso ena makete ena mai basa, so era mai volivoli, so era tiko sara ga ena iteitei. Vinaka vakalevu ena nodra itavi era qarava tiko mai ena vukuda na tu ena vanua ni cakacaka, vakabibi mai Suva, ni toso tiko mai kina na kakana dina, kakana draudrau, na vua ni kau mai na loma ni vanua e Naitasiri. Bula vinaka Silovate Nainoca Colavina, e totoka na ere. Aule, totoka ga o iko. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. A William Ralulu, Colavina Rigi, mai Tavualevu. Colavina, Colavina William Ralulu. Vinaka vakalevu mai Tavualevu. Colavina mai na toda vakatukuyawa ena ledu vanua mai Bila. Vinaka vakalevu sara na sema no mai. Sa vo e 10 na miniti me 1 na kaloko, eda rogo itukutuku ena 1 na kaloko. Me levu tiko na kena ivakalagau ena siga Vakarauwai edaidai mai Viti. Colavina, Colavina Silovate, ko koya koya na lemu ivotavota ena siga levu nikua. Mai. Ciriyawa ko Totoya sa loloma tu yani ki na loma ni toba. Vinaka vakalevu na dua vata tiko mai ena siga levu edaidai ena noda vatavata. Solomoni turaga mai Muri, totoka na veiqaravi ena Zion Shopping Centre e Tavua Levu, mai Tavua. Sa laucaqe tiko oqo na polo. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Malo, e? Malo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai, da rogo itukutuku ena 1 na kaloko ena siga levu nikua. Yanuyanu Grande. Yanuyanu Grande. Dua na kisi keitou qarava, o cauravou e suka mai, o nana, o tata rau yali. Tarogi gone yalewa, o na, o ta, rau se bera mai. Curu na rumu, curu lesu tale mai. O na, o ta, rau se bera mai. Qai yarataki gone yalewa ena rumu. Basuraka nona isulu e kucuvi koya. Ya na gane na lailai ga. Fomu 5, fomu 3. Dua tale na kisi keitou qarava. Tama ni gone fomu 6, gone yalewa fomu 4. Sa vatarogi gone yalewa tiko, kila o cei na cina tama ni nomu papa? Io. E tiko mai vei? Keitou tiko vata ga. Au nanuma o yau de dua maybe a father, or uncle, or grandfather. Na kisi keitou qarava, e dau vakaloloma tiko o kedatou na iTaukei. Baleta o gone e kilai perpetrator vinaka tu. E kila vinaka tu o koya o cei e cakava tiko vua na itovo ya. So na gone yalewa oqo, gauna sa vatarogi koya tiko kina o tinana mai veisau diaper toka, e vasilimi gone tiko, gone lailai. Qai cavuta mai o koya vei au e dua na yaca ni cauravou. Tarogi koya, koya e vuli? Io, fomu 6. O cei o koya? Koya e qase ga vei au. Liuliu ni soqosoqo ni marama ni tabacakacaka, tuirara levu ni wasewase o rau na itubutubu. Sa sega sara ga na gauna i vale. Rau sa tiko taurua voli ga, e a tekivu mai vakacava? Na taro ya au via kila mai vei rau, a tekivu mada mai vakacava? Just your sibling. E a tekivu ga mai na iyaloyalo rau sarava vata. Bolei keda tiko, yadrava na ka e sarava o gone. Ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata, sa 1 na kaloko. Era se dabe tiko ga na vakabesebese ena union ni cakacaka ena University ni Ceva ni Pasifika. Sa dei toka ga na nodra mua o la na iliuliu ni koronivuli, o Pal Ahluwalia, me sa vakatikitiki. Oqo na itukutuku e vakadeitaka mai na vunivola ni soqosoqo o Ruben Colata. Era se vakabesebese tiko, se tekivu ena noa na veiqaravi ena University ni Ceva ni Pasifika kei na kena isoqosoqo, na Association of the University of the South Pacific Staff, vata kei na USP Staff Union, ena nodra gadreva me ra sa vakaraitaka nodra kudru, sa dredre na nodra vosota na lokuyara tiko mai, vakadede ni vaqarai na iwali ni nodra leqa. Era vakabauta na lewe ni soqosoqo ni tamata cakacaka ni e sega ni vakayacori dina sara tiko na veivaqaqai ka ra vinakata. Tukuni tiko ga mai ni sa vakayacori, ia e sega dina sara ni dua na ka e vakavatukana kina me yacova mai qo. Ka ra kauwaitaka tiko ni se tiko ga o Ahluwalia, ka se vakatulewa tiko ga na nona itutu vakailiuliu ni koronivuli. E sega ni dua na ka e caka, e sega na veivaqaqai, e sega tale mada ga ni bau dua na iwali e vakasaqarai. Qo me tekivu sara mai ena vula o Noveba ena yabaki sa oti. Sa Noveba tale eda sa vavaca tiko yani qo. Era kaya na isoqosoqo ni tamata cakacaka ni na matabose ka dodonu me vakasaqara na iwali ni leqa ena university, e vaka e weletaka tale tiko na nodra kauwai na tamata cakacaka. Sa oti e vica na macawa oqo na nodra wawa toka. Era kaya tale ga na lewe ni soqosoqo ni tamata cakacaka ni na lokuyara tiko oqo era na sega ni vosota rawa. Me sa vakatotolotaki me vaqaqai ka vaqarai na kena iwali. Iwali ni leqa ni veiliutaki na University ni Ceva ni Pasifika. Me sa vakasaqarai sara ga oqo. Na leqa e tiko era vakaraitaka ni o ratou sara ga me ratou vaqaqa na leqa, e ratou veiliutaki tiko ka ratou lewa tiko na ilakolako ni veiqaravi ena koronivuli. A solia na nona ivakaro na ivukevuke ni Prime Minister me baleta na nodratou isoqosoqo vakapolitiki ena palimedi, ka kaya ni sa biubiu sara ga qo. O ira kece ka cavuti tiko mai qo na yacadra, ka sa kilai tiko ena loma ni soqosoqo vakapolitiki ni People's Alliance, ni ra saga tiko me ra saqata na veiliutaki nei Prime Minister Sitiveni Rabuka. Sa kaya kina o Kamikamica, dou via tiko, ia dou tiko, dou vakadeitaka, kevaka e sega, mo dou sa vagalala, dou vakatikitiki sara ga qo. E kaya na ivukevuke ni Prime Minister ni gauna era sa biuta kina na isoqosoqo, kevaka era sa via biuta, kua tale na lokuyara, kua tale na vosa minimini, me ra sa biuta ga, me ra tukuna ga vakavinaka era sa biuta na isoqosoqo, era sa lako. Era vinakata oqo me ra vakaduria tale e dua na nodra isoqosoqo vakapolitiki me na qai vala ena veidigidigi ni 2026. E tarogi na Prime Minister se sa kila tiko na veitalanoa oqo, e kaya o Rabuka, io, sa rogoca tiko e so na yavavala kei na itukutuku e basika tiko mai ena gauna e a tiko kina ena matabose ni yasana o Tailevu ena siga Vukelulu ena macawa oqo. Ia, kaya tiko o Kamikamica, ni biubiu sara ga qo, kua tale ni lokuyara. Biubiu mo ni sa toso ga yani, ni vagalala yani. Me kakua tale ni ra qai tiko mai de ra na vakaleqa na veivosaki kei na ituvatuva eso ni veiqaravi. Tukutuku ni qito ena bogi nikua na veiqedravu. Sa wawa tu na Pasifika kei na kena veiyatu yanuyanu ni ra sa tiko qo na kena timi Toga, Samoa, Papua New Guinea vata kei Viti. O ratou mada ga ya eratou sa wawa tiko qo. Sa qai tiko mai na timi ni Australia, o ratou na Kangaroos vata kei New Zealand. Ia ena gauna mada ga qo era sa wawa tiko na noda cauravou me ra sa rika yani rara. Kaya o Kativi Rata na dauveivakatavulici ni sa oti qo e 20 vakacaca na yabaki, eratou sa qai mai valataka tale na noda soso na Vodafone Fiji Bati. Me tekivu sara mai na 2001 na iotioti ni gauna eratou se valataki vanua kina eke. O ratou na noda cauravou oqo, o ratou o Sunia Turua, Maika Sivo, Michael Jennings, Waqa Blake, Semi Valemei, Kevin Naiqama, Kurt Donohoe, o Tui Kamikamica na kavetani, o Penioni Tagituimua, o Ben Nakubuwai, Viliame Kikau, Kitione Kautoga, Caleb Navale, vata kei Lovadua. Eratou veitokoni tale tiko ga mai qo o Milner, vata kei iratou na cauravou, eratou na wawa veisosomitaki tiko yani e rara ena bogi nikua. Nathan Craig, o Miller, Jordan Miller, vata kei Valevatu, James Valevatu, Kulan Mafoa. Eratou sa vakarau kece tiko qo na noda cauravou. E kaya o Kati Verata, e sega ni rawarawa na valataki vanua. Eratou na sega tale ga ni solia vakarawarawa na qito oqo ki na dua tale na timi ni ratou sa mai toka sara ga me ratou valataka na noda soso ena noda dela ni yavu. Tuku ena veiyasai vuravura, e vakaraitaka na veiliutaki mai Mereke, ena matailawalawa nei Joe Biden, ni ratou sa nanuma tiko me sa musuki sobu na nodra dinau o ira na gone ka ra tiko ena vei university mai Mereke. E rauta tiko e 175 na bilioni na dola na levu taucoko ni lavo ra dinautaka tu me baleta na nodra vuli. E kaya tiko o Joe Biden, ia sa na vinaka me sa musuki sobu e 1 na milioni, se me sa bokoci sara ga vei ira eso na gonevuli na ilavo era dinautaka me baleta na nodra vuli. Soli tiko na dinau vakabibi vei ira na luvedra na qasenivuli, na nasi, eso tale na cakacaka vakamatanitu, ka sa dede toka mai na nodra veiqaravi. O koya kece oqo na gacagaca ni veiqaravi kei na cakacaka e nanuma me qarava na matanitu nei Joe Biden, ni sa donuya tiko oqo na veidigidigi levu mai Mereke me na macala ena ika5 ni siga ni vula o Noveba na itutu vakaperesitedi se na matanicagi cava e sa na goleva. O ira na dauveidigitaki mata, era sa tekivu solia tiko yani qo na nodra digidigi, vakabibi ena so na yasana ka vakabauti ni na veiqatitaki sara ga kina vakaukauwa na digidigi ena isoqosoqo e rua, na Republican vata kei iratou na Democrats. Vakauasivi ena veivanua ka laba kina na cagi, veitaravi ena vula oqo, Hurricane Helene vata kei na Hurricane Milton, vakabibi ena loma ni toba mai Florida. Me sagai me ra takoso mai vakarawarawa na lewe ni vanua, samaki yani vakatotolo na gaunisala ni veitaratara me rawa ni vakarawarawataka na nodra veitosoyaki ki na veidigidigi. Na itukutuku ni draki. Soli tiko na ivakaro ni taubi ni uca ena noda vanua mai Viti, vakabibi ki na Ceva kei Viti Levu. Baravi kei Nadroga, ka tekivu mai Navua, ena kena veiyatu yanuyanu sobu yani ki na Ceva mai Kadavu, e vaka kina ena Ceva ni Yatu Lau kei Moala me yaco sara ki Ono-i-Lau. E soli tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa ka se dei koto ga ena gauna oqo mai Vatulele, Beqa, Kadavu kei na veiyanuyanu volekata. Ena toso cake na iyalayala ni ualevu mai Baravi, baleta ni tacoka mai na dobui ena loma ni vanua me donuya na ualevu mai Baravi. Ena tadola mai Vatukarasa, ena Baravi kei Nadroga, cavuti tiko yani o Kadavu kei na veivanua volekata yaco ki Moala kei Ono-i-Lau. Ena dei koto kina na ua ni draki suasua ka yavalata tiko na draki ena noda vanua, uku na kena loaloa, tau na uca, Ka bula sara tiko na tokalau, tokalau cevaceva, laki yaco ki na ceva i ra ni noda veiyanuyanu. Ena bula ni cagi e koto oqo ena laki yacova sara na 45 na nota ena so na gauna. Ena taubi na uca, seuseuwa na wasawasa ka voravora, ka na dei koto na ituvaki ni draki oqo me yacova na siga ni mataka. Oqo na itukutuku ni draki ena noda vanua, vaka kina ena kena veiyatu yanuyanu o Faiaksia, Malelei ko Gagaciporo Atakoa. Na itukutuku mai na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ena noda vanua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Da veisureti raraba ki na Fiji Runway Resort Gala, siga Vakarauwai, Okotova na ika26 ni siga, mai na 5 na kaloko ena yakavi ki na 11 ena bogi levu, ena Carneros Resort and Spa, 4948 Sonoma Highway, Napa. Na icurucuru e 145 na dola dua, oka kina na ivakayakavi, e tolu na itaba vakayakavi qo. Vakayakavi vakadua, se baci kana tale, se baci kana tale. Oti qai lako vata kei na kena gunu na waibuta ni sa butu, me 1 na aua. Ena vakayacori tale tu ga kina na soli vukivuki kei na vakaraitaki sulu. Ena vakaitavi tale tiko ga kina o Prima Navia, vata kei iratou na veitokoni ena Wasa ni Tadra kei Lolani Boutique. Ena veitokoni tale ga kina Rogorogo Leani e Viti. Ena isulusulu, o ni kila ga na isulusulu e ganita na soqo ya. Na veitokoni kina na Fiji, na Tourism Fiji, vata kei na Radio Bula Duavata. Ena kena itukutuku tale eso, o ni na veitaratara mai ena 707-981-3227. Se o ni na raica ena website na www.fijirunway.com. Qori na irogo mai na vale ni soqo. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari koa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Jesus called Peter and said, "Simon, do you love me? Simon, do you love me?" Three times he asked. He never called Peter, he called Simon. Dua na ka e tiko i loma ya. He called again, "Simon, son of John, do you love me?" "Yes, Lord, you know that I love you." "Feed my lamb." Again, Jesus said, "Simon, son of John, do you love me?" He answered, "Yes, Lord, you know that I love you." Jesus said, "Take care of my sheep." Vakani ira tiko na noqu sheep. A levu na noda vakani ira keda tiko ga. That time he said to him, "Simon, son of John, do you love me?" Peter was hurt because Jesus asked him third time, "Do you love me?" He said, "Lord, you know all things. You know that I love you, my Lord." Amen. You know everything. A qai vakatutusa tiko o Simon, baleta na cava? Ni cakitaki Jisu. He denied Jesus three times. This is his confession. When Jesus was calling him so that he can become established on this rock, the church that Jesus wants to build. Praise the Lord. Praise the Lord. He asked three times. He never called Peter. Remember that he called his real name, his original, "Simon, Simon, Simon." Do you love me? Baleta sega ni bera tiko ni coko vata tiko na veiwekani vata kei Jisu. E vakamuri Jisu wale tu ga. Keda qo da rawa ni vakamuri Jisu, sega ni dua tu na noda sema vei Jisu, vei ni ka vua na Yalo Tabu, na gift ni Yalo Tabu me lako mai vei keda. E? Vinaka vakalevu na matailawalawa nei Marika Gata, da veisemati tiko yani kei na italatala Lal Mohammed. Da vakavinavinaka tiko na siga levu edaidai. Noda vatavata, dou bula vinaka na US Fiji Times Online. US Fiji Times Online. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, dou ogaoga tiko qori mai San Francisco. Vinaka vakalevu na itukutuku e vakaleleci tiko yani ki Viti. Ki vei keimami tale ga na wekamuni. Na US Fiji Times Online, dou sema tale tu ga mai na siga levu edaidai. O Solomoni, tagi tu mai muri. Malo na veiqaravi, na Zion Shopping Centre e Tavua, vinaka vakalevu, e kainaki tiko mai. Katakata na siga. Ia sa sota ga, e. Vinaka vakalevu. O ni bula vinaka, Elesi Wong. Rairai levu sara na ilavo rawa ena mua ni macawa, e. Ni bula vinaka, ni bula vinaka kemuni, nona italanoa qo, qo keimami soli tiko vakamataqali ena Nadoi Day, e caka sara tiko ga qo. Keitou bau nanumi tu mada ga ka talei, ka dokai, na nanumi kemudou yani na mataqali na Vua ni Maba, ena sere ni Noqu Vanua Rewa, na Noqu Vanua. Vinaka vakalevu na sema tiko yani, loloma sara yani vakabibi vei iratou na matasere qo, ratou na vakaleleca tiko yani na noda vakanuinui vinaka na Drekena Serenaders. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila qori noqu vuaka? Tiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Tiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a sega ni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na matai marama ni lewa, vosa vavinaka, kua ni o rai sobu, kua ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca vakalialia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina na vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vakawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina na vuaka. Kakua noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, au lewa. A qai yani o kena katolu. Sa sega na lewe ni vua, vosa vavinaka, kua ni cuva sobu. Ka koya o noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasu turaga i koro oqo. Kena ibalebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu na gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu ni gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea, o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align-taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align-taka na nona dodonu ki na lawa ni lotu. Era vakaraitaka na lewe ni soqosoqo ni tamata cakacaka ena Univesiti ni Ceva ni Pasifika era na sega ni suka me yacova ni sa yaco na lomadra me sa biu vakatikitiki na iliuliu ni koronivuli o Pal Ahluwalia. Tikina oqo e vakadeitaka mai na sekiriteri ni nodra isoqosoqo na tamata cakacaka, o Ruben Colata, ka ra sa dabe tiko kina oqo na tamata cakacaka ena university. Era nanuma ni sega ni taura vakabibi tiko na veiliutaki na koronivuli na nodra gagadre me yaco e dua na veivaqaqai me laurai na vu ni kena sega tiko ni taladrodro vakavinaka na veiqaravi ena University ni Ceva ni Pasifika. E kaya o Manoa Kamikamica na ivukevuke ni Prime Minister vei ira na lewe ni palimedi e ratou tiko ena People's Alliance, kevaka e so sa via biuta na isoqosoqo, biuta. Tu cake, biuta, sogota mai na katuba. Lako yani, nona lako, lako. E vakaraitaka na tikina oqo ena irogorogo ni sa tiko na gagadre vei ira e so na lewe ni soqosoqo ni People's Alliance, me ra tawase, me rawa ni dua na nodra isoqosoqo ga vakataki ira ena veidigidigi levu ni 2026. Kevaka ni sa via qai, ni qai. Ki na qito. Na bogi nikua na veiqedravu na timi ni Vodafone Fiji Bati kei na PNG Kumuls. Sa oti e 20 vakacaca na yabaki, sa qai mai valataki vanua tale na noda timi na Bati ena noda soso e Laucala. Eratou a se qito ga i ke ena 2001. E kaya na dauniveivakatavulici o Wise Kativerata ni ratou sa vakanuinui tiko ni ratou na sega ni laiva vakarawarawa na qito oqo, me vakadeitaki tiko ga na rara vei keda na kena itaukei e Viti, me ratou na qaqa vei Papua New Guinea ena sota ena bogi nikua. Ena vakayacori na qito ena HFC Bank Stadium e Laucala e Suva. E kaya na kavetani ni timi ni Papua New Guinea, na nodratou tiko oqo na Bati, eratou sa kila ni dua na timi kaukauwa na Vodafone Fiji Bati, na timi ni Viti, baleta eratou kila vakavinaka tiko na nodra ivukivuki eso na dauqito era tiko oqo, e vakataki Maika Sivo, o Valemei, vata kei na Atu Marela, o Viliame Kikau, na Wararasa kei na Maqosa, na kaukauwa ni qito eratou rawa ni vakayacora ena bogi nikua. Eratou sa vakavakarau tale ga me ratou na sota kei na Vodafone Fiji Bati. Ki na veiyasai vuravura, e vakaraitaka na veiliutaki mai Mereke nei Joe Biden kei ira na nona ilawalawa, eratou sa nanuma tiko me sa bokoci na nodra dinau na gone kei ira tale ga na qase era vuli na university, kei na nodra sa vagalalataki mai na dinau era sega tiko ni se sauma vakaoti ena gauna oqo. Na kena levu taucoko e 175 na bilioni na dola ni Mereke. Ke sa vagalalataki oya, e sa na logaloga vinaka sara vei ira, vakabibi o ira na gone era lako mai ena vuvale era tiko kina na qasenivuli, na nasi, kei ira tale eso na dauveiqaravi ena matanitu. Sa wanonova tiko na tabana ni veidigidigi ena veiyasana mai Mereke, na veidigidigi sa tekivu rawa tiko oqo, ka ra sa nuitaka tiko ni na savasava na vakayacori vakadodonu na veidigidigi ka sega na tikina e buto. Vakabibi ena veiyasana ka vakacacani ena cagilaba e rua ka laba ena vula oqo mai Mereke, Hurricane Helene vata kei na Hurricane Milton. Vakauasivi ena ra kei North Carolina, ena veivanua eso ena baravi kei Florida, ka se bera ni se samaki sara vakavinaka ena gauna oqo me rawa ni vakarawarawataka na nodra veitosoyaki na lewe ni vanua ki na veidigidigi. Na draki. Na draki suasua e koto oqo ena noda vanua e vakadeitaki tale ni na toka ga ena noda veiyatu yanuyanu e Viti. E taubi sara na uca, taubi sara na uca, ka soli tiko yani na ivakaro ni uca kei na cagi kaukauwa ena ceva ni veiyatu yanuyanu kei na baravi e Viti Levu. Baravi kei Nadroga, me tekivu mai Navua, mai Kadavu, ena yanuyanu o Moala, ena ceva kei Lau, kei Ono-i-Lau, e soli tiko yani kina na ivakaro ni cagi kaukauwa oqo. E nanumi ni na yacova sara tiko na 45 na nota na kaukauwa ni cagi. Tekivu sara tiko ga oqori mai Vatukarasa, gole cake yani ki Natadola. Ena veiyanuyanu sa cavuti tiko yani qori, o Kadavu, o Beqa, o Yanuca, na yatu i Lau ena ceva kei Moala. E dua na ua ni draki suasua e koto oqo ena noda vanua, toso sara tiko vakamalua, sa sudra tiko yani ki na tokalau kei Viti. E liu tiko kina na tokalau cevaceva kei na vua i ra, veivuke ki na matanicagi. Ka sa kune tiko oqo e dua na ivakatakilakila ni draki mamaca vakayawa ki na ceva ni noda vanua e Viti. E vakavuna tiko na liwa ni cagi tokalau e muria tiko mai na kui e baravi. Ena veivanua eso e nanumi ni na toso cake kina na iyalayala ni ua levu me sota kei na wai e drodro mai, e kui sobu mai ena veiuciwai ni coka mai na dobui, me qai sotava na ua levu mai baravi, ena toso cake kina na iyalayala ni wai. E Beqa, Yanuca, Moala, Vatulele, veiyanuyanu volekata oka kina o Kadavu, voravora sara na wasawasa, na seuaua, na veibiau ena loma ni takali, taubi sara na uca, kaukauwa na kui, kurukuru na vanua ena ra ni veiyanuyanu, ka vaka kina ena ceva kei Viti Levu, ena baravi mai Nadroga me yaco mai Navua, kei na veiyanuyanu sa cavuti tiko yani ena ceva kei Viti Levu, wili kina o Moala kei Ono-i-Lau, ena taubi sara na uca. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, kei na iulutaga ni tukutuku ni qito. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na wekada na sema tiko mai. Totoka na noda veiwekani, noda veisemati kei na noda vatavata ena Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai. Qo e San Francisco e kauti keda vata mai. Amete Bai, bula vinaka. Bula vinaka Isikeli Nasaku. Io, sa cecere sara nomuni vakamacala. Ni tukuna tiko mai ni totoka na ivakamacala ni tukutuku ni draki. Io, sa vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na veitomani mai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na siga edaidai, cakacaka eda qarava. So e tiko ena iteitei, so e tiko e baravi, ni nanuma, soli tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa, ni voravora sara tiko na wasawasa ena gauna oqo. De na qai vinaka vakalailai ena bogi me yacova na siga ni mataka. Ia, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, mua ni macawa vinaka, ni kalougata, ni sa moce. sega ni kila se gauna cava me yaco na sota tale. Ko na nei e lomaqu, mo nanumi nomu veiqaqani masu. Au kania tu na wai ni mataqu e veisiga kece ni ko yali. Ni mateda vakalevu na yaloqu meu raici iko tale darovani. Ena caka vakacava ni tawasei kedaru na wasawasa? Na ivola kei na masu me vakadei ni nodaru yalayala. Kua sara ni nanuma ni na guilecavi iko vakadua. Isa na kemu itaba e vu ni koto ena boto ni utoqu. Au na dina vei iko me vaka na nomu vosa ni tatau. Mo yalovinaka sara, kua ga ni lai guilecavi au. Au kania tu na wai ni mataqu e veisiga kece ni ko yali. Rui mateda vakalevu na yalo meu raici iko tale darovani. Ena caka vakacava ni tawasei kedaru na wasawasa? Na ivola kei na masu me vakadei ni nodaru yalayala. Gauna cava sara beka sa na yaco na veikune tale? Noqu vakanuinui mo na lesu bula tale mai ki vale. Au na masulaka tiko ki vua na Tamada mai cake. Me yaco na sota bula ka itawasei kedaru o mate. Au kania tu na wai ni mataqu e veisiga kece ni ko yali. Rui mateda vakalevu na yalo meu raici iko tale darovani. Ena caka vakacava ni tawasei kedaru na wasawasa? Na ivola kei na masu me vakadei ni nodaru yalayala. Na ivola kei na masu me vakadei ni nodaru yalayala. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.